Ora viva! Ora viva pessoal! Nhos ser ben-vindo a nha canal nha nome é Anilton Levy pa bo ki inda ka inscrito nta convidau a subscreve e ser ben-vindo a nobidadi kriolo! Es kriola, pa mi no lingua kriola, lingua sabi. Pa kumesa nu ta traze nhos un trechu di más novu videoclip di Trakinos. Múzika txoma Vencedor. Es joven donu di filozofia, sonhus ta kontinua vivu, tene novu tema y muita forsa nes novu videoclip ki sa ta kontajia várius pesoas y várius pesoas sa ta da bon feedback. Nhos odja un trechu. Tantu portas fitxadu, entrada interditadu Ma oji N ta dadu xavi ô N ta rabenta kadiadu. Kontinuandu nes onda di superason, N ta traze nhos Deep Prophet featuring Kanony, un novu videoclip tanbe ki sa ta sirkula na YouTube, múzika txoma Perdi Sonu pa Sonhu. Izatamenti. Imajina tantus vezis bu dexa di durmi pa realiza un sonhu ki bu ten. Ah? Es kuza ta kontise ku bo? Odja un trechu i dipôs bu ba odja es videoclip ki sa ta sirkula. É di verdadi. Dificuldadi ka ta trava sonhu ki nu plania Dexa mundu gira, dexa mundu papia. African Dream é novu tema di Dynamo featuring Seuzani, un tributu ki es faze a Jogos Africanos di Praia ki sa ta kontise pela primera vez na Kabu Verdi, na Ilha do Sal. Dynamo mostra un versalidadi di ritmu nes múzika ki fika rei di fixi, inda si bu ka odja, odja un trexinhu dipôs bu ba txeka. Pa! Si nu djunta amor, más forti nu é. Pamodi nu ten di bo. Agora go nu ben pa kuzas ki na ka kontise y ki sta pa ben. Minis, 7 di junhu li ta ben ser pizadu. 2 lansamentu top. Nu ta kumesa ku kel-li, Dinheru na Dedu di Leo Pereira feat Mintu Kaskas. Izatamenti, es 2 artista uni pa faze un tema Ki ritmu inda nu ka sabe, ma sertamenti é un kusa ki ta da pa mexe. Ou nau, nhos odja so kapa di es novu single ki sta pa sai 7 di junhu. Kenha tanbe ki sta ku un featuring di pezu é Elida Almeida. E ta traze-nu LG Beats Killa pa ka meste fla nhos kuza é modi. Oras ki LG Beats Killa sta na meiu, akredita ma kuza é vibe forti. Múzika txoma Omi Nha Amiga. Uhum, kuze ki LG dja pronta JC pá. Ma LG mostra mutu feliz na redi sosial na anunsia di es single y es featuring. E ta fla ma dipos des featuring ma e podi abandona si karera. Será? Mi N ta spera ma nau, pamodi inda N sa ta pensa ben kanta y N ta spera un beat di LG Beats ki li la! Odja kapa di es novu single ki sta pa sai tanbe dia 7 di junhu. Nton nhos pripara. Di nha parti é tudu. Anos é modi.